Nok-Nok Thangwi campaign khlaitong tabo baskani edisi chongmarna kitingi dalbidal bodollo 28 Silachari Manubankul constituency ni TIPRA-INPTni engui batainai Dhansen Tripura Nok-Nok Thangwi chongmarni Awaimung khlaitong tabo lai thangnai edisi chongmari wo tamo khlailangkha ebo tamo khlai thangka akok rongno ekhrugui phanai salo TIPRA-INPTni hapango phaike tamo khlainai abaharno tei kami Nok-Nok lokorok bai kok salai tango chongmari wo batainai Dhansen Tripura sini ya episode spesial bom tokin mono bom pun asal kau dekat saya wow kita tokin mono bom pun ni aku situng nana lagi bose jangan bagi jangan kau ni asal Simon ayah